שלום עליכם. היינט וויל איך דערמאנען אונזער גרויסן פראזאייקער יוסף אפאטאשו, פון דר'היים יוסף מאיר אפאטאווסקי. איז ער געבוירן געווארן דעם 24סטן דעצעמבער 1886 אינעם ארט וואס הייסט סטופסקער וואלד אונטער מלאווע. זיין טאטע איז געווען א וואלד סוחר און איינער פון די ערשטע משכילים אין פוילן. צו 12 יאר האט יוסף געענדיגט די רוסישע פאלקס-שול, און נאכן פארענדיגן די ווארשעווער האנדלס-שול איז ער אוועקגעפארן קיין נאנסי, פראנקרייך, וואו ער האט שטודירט אויף אינזשעניר אינעם דארטיגן פאליטעכניקום. אבער ער האט אים נישט פארענדיגט און זיך אומגעקערט קיין פוילן. צו יענער צייט הייבט אפאטאשו אן זיינע שרייבערישע פרואוון, באזוכט פרצן, און אין 1907 פארט ער ארויס קיין אמעריקע, וואו ס'האט שוין געוואוינט אין ניו יארק זיין טאטע. דעביוטירט האט אפאטאשו אין 1910 מיט דער דערציילונג אויף יענער זייט בריק. גאר אין גיכן דערשיינט זיין גרעסערע ווערק, דער ראמאן פון א פערד-גנב. אפאטאשו גיט זיך אינגאנצן אפ מיט זיין שאפונג. ער דריקט זיך אין ליטערארישע זאמלונגען, אינעם זשורנאל די צוקונפט, די נייע וועלט און אנדערע אויסגאבעס. אין 1921 דערשיינט דער ערשטער טייל פון זיין היסטארישן ראמאן אין פוילישע וועלדער, וואס ברענגט אים א ברייטע אנערקענונג. אין דעם ווערק שילדערט דער שרייבער מיט ליבע און וויסן דאס חסידישע לעבן אין דער צייט פון ירידה. אין פינף יאר ארום דערשיינט דער צווייטער טייל, 1863, וואו ער באשרייבט דער עיקר דעם פוילישן אויפשטאנד און די אידישע באטייליגונג אין דעם. צוויי מאל האט אפאטאשו באזוכט זיין אלטע היים, אין 1922 און אין 1929. זיינע ווערק אין 14 בענד הייבט אן ארויסלאזן אין ווילנע דער קלעצקין פארלאג. אין 1934 מאכט אפאטאשו א רייזע איבער ארץ ישראל און ראטן-פארבאנד, וואו ער ווערט אויפגענומען זייער ווארעם, און וואו מען לאזט ארויס זיינע ביכער אין צענדליגער טויזנטער קאפיעס. ווי א רעזולטאט פון די רייזעס דערשיינט דאס בוך צווישן ימען און לענדער. אין 1937 האט די אידישע וועלט געפייערט אפאטאשו'ס פופציגסטן יוביליי. ער איז א רייפער וועלט-בארימטער שרייבער, א מייסטער פון היסטארישער פראזע. צו יענער צייט ווערן געשאפן זיינע ראמאנען דער לעצטער אויפשטאנד, ר' עקיבא און בר כוכבא. ער איז ווידער אין וועג, שוין אין דרום אמעריקע, וואו מען נעמט אים אויף ווי א גרויסן שרייבער. ער טרעט אויף מיט רעפעראטן, פאפולאריזירט די מאדערנע אידישע ליטעראטור און און אין 1955 פלוצים שטארבט ער. יוסף אפאטאשו איז געבראכט געווארן צו קבורה אויפן אלטן בית עולם פון ארבעטער רינג, וואו עס געפינען זיך די קברים פון א סך קאריפעען פון אידישער ליטעראטור.